Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнтерӳ кунӗнче нумай ветеран социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫет. 170-шӗ кӑҫал ятарлӑ парнеллӗ пулать. Ачасене тата ашшӗ-амӑш тимлӗхӗсӗр юлнисене пур енлӗн аталантармалла. Ачалӑха тавӑрар проект 2009-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Шурӑ акӑш ярӑнать, ҫамрӑк пике евӗр курӑнать. Ҫунатлӑ туссем мӗн сивӗсем ҫитичченех Шупашкарти кӳлмекре пулӗҫ. Паян Чӑваш Енре 4692 ветеран пурӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем, тӑлӑх арӑмсем, концлагерьте пулнисем тата ыттисем те ҫулсерен Ҫӗнтерӳ кунӗнче социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. 170 ветеран вара кӑҫал ятарлӑ парнеллӗ пулать. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Чей, канихвет, термос, курка, эмел хумалли, тӗрленӗ енчӗк, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн салам ҫырӑвӗ. Парне пуххине ҫаксем кӗреҫҫӗ. Вӗсене вӑрҫа хутшӑннисемпе инвалидсем, Ленинград ункинче пулнисем тата концлагере лекнисем тивӗҫеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пур муниципаллӑ округра та вӑрҫӑ паттӑрӗсем пурӑнакан вырӑнсене тишкереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 4072 ветеран патне ҫитнӗ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен яваплисем пурин килӗнче те пулма палӑртаҫҫӗ. 2011-мӗш ҫултан 6 000 ветеран хӑйӗн пурӑнмалли вырӑнне хӑтлатма пултарнӑ. Паттӑрсене манмалла мар, вӗсене асрах тытмалла. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вара пушшех те тимлӗх уйӑрмалла. Пур ветеран патне те ҫитмелле, ҫапла палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Запорожье облаҫӗнче пулнӑ пирки пӗлтернӗччӗ. Вӑл унта губернатор тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Евгений Балицкийпе тӗл пулчӗ. Ертӳҫӗсем килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӑваш Ен Запорожье облаҫӗнчи Бердянски районне шыва илет. Бердянскри шкулсем, нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем илемленмелле, шыв тӑрӑмне пӗтӗмӗшле ҫӗнетмелле, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне те ҫӗнӗлӗх пырса ҫапӗ. Кашни хулапа ялта фельдшерпа акушер пункчӗсем пулӗҫ. Паллах, эпир ӗнтӗ ытти енӗпе те ӗҫлесе пыма калаҫса Ку ӗнтӗ чӑн малтанах производство предприятисене хӑвӑрт мӗнле каламалла тивӗҫлӗ ӗҫлеттерсе ярасси, наукӑпа тата ытти енӗпе те тӗрлӗ енлӗ тӗпчесе пӗрле ӗҫлесе пырасси. Унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ электротехника пирӗн пултарулӑх предприятисене пултарулӑхне усӑ курса Запорожье облаҫӗн халӑх хуҫалӑхне хӑвӑртрах юсаса пурнӑҫа кӗртесси. Пуринчен малтан вара шкулсене хӗле хатӗрлемелле пулать. Паллах, вӗрентекенсен те ҫӗнӗлле ӗҫлеме тивӗ. Учительсене ҫак Раҫҫей Федераци методологипе ӗҫлеме хӑвӑртрах вӗрентесси. Ҫавӑнпа та калаҫса татӑлнӑ ӗнтӗ ҫывӑх вӑхӑтра пӗтӗм шкул директорӗсем пирӗн патне Чӑваш Республикине килсе вӗсене эпир пирӗн методикӑпа паллаштарӑпӑр, пирӗн лайӑх лайӑх результатсем кӑтартакан тӗрлӗ енлӗ меслетсене те или мӗнле калам вӑрттӑнлӑхсене те кӑтартса парӑпӑр эпир вӗсене. Ун хыҫҫӑн енчен те вӗсен татах та ыйтусем тусассӑн, вӗсем юлаҫ, вӗсем тен вӗсем вӗсем ӑнланса илсессӗн ман шутпа тӗрӗсех пулать калани. Эпир паллах вӗсем патне кайса тата анлӑрах учительсене пухса ҫак ҫак методикӑсемпе мӗнле ӗҫлемеллине пулӑшса пырӑпӑр. Ӗҫлемелли нумай. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра килӗшсе татӑлнине пурнӑҫламалли план хатӗрлӗҫ. Ӑна ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Шалӑва ӳстермелле. Ҫакна мала кӑларать те республика ертӳлӗхӗ. Уйӑхсерен паракан Чи пӗчӗк укҫи Чӑваш Енре ӳссе пырать. Малтанхи уйӑхпа танлаштарсан кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче республика ку енпе Атӑлҫире пӗрремӗш вырӑн, Раҫҫейре вара иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев профсоюзӑн тӗрлӗ тытӑмри ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Вӑй хунӑшӑн тивӗҫлӗ шалу памалла. Ҫапла пулмалла та. Чӑваш Енри предприяти организацийӗнче ӗҫ укҫине вӑхӑтлӑ паччӑр, конвертпа ан пултӑр, ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлес тесе самай тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине хӑпартассипе те тимлеҫҫӗ. 2020-мӗш ҫултан ку енпе республика 14-мӗш вырӑнтан 11-мӗшне ҫитнӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗсемпе 2019-мӗш ҫулта уйӑхсерен паракан чи пӗчӗк ӗҫ укҫи 29 пинпе танлашнӑ пулсан, кӑҫал 42 пин тенкӗ. Атӑлҫири регионсемпе тишкерсен Чӑваш Ен малтисен йышӗнче. Паллах, кунта профсоюз ӗҫченӗсен витӗм. витӗмӗ те пур. Республика ертӳҫи Олег Николаев вӗсен сӑрӑ ӗҫ укҫипе тата та ытларах кӗрешмеллине каларӗ. Пӗчӗк предприятисенче профсоюз юхӑмӗ ҫукпа пӗрех пулнӑшӑн пӑшӑрханнине те палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах шӑпах ҫак тытӑмрисем нумай ыйтӑва татса пама пулӑшнине каларӗ вӑл. Акӑ шыравпа ҫӑлав служби ӗҫченӗсене уйӑхсерен паракан хавхалантару укҫи пӗчӗкки пӑшӑрхантарать. 40 ҫул тултарнӑ, ӗҫ стажӗ 15 ҫул пуррисем 3 пин тенкӗ тӗрев укҫи илеҫҫӗ. Ӑна вунӑ ҫул ӗнтӗ индексацилемен. Олег Алексеевич ку ыйтӑва куҫран вӗҫертменнине, кӗҫех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвне улшӑнусем кӗртессине палӑртрӗ. Профсоюз ӗҫченӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшас ыйтӑва та куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Эпир хамӑр пирӗн пӗтӗм ҫыхӑну ӗҫченӗсем яланах кашни уйӑхра, кашни уйӑхра эпир паратпӑр. Пирӗн иртет мониторинг. Ӑҫта укҫапа пулӑшатпӑр, ӑҫта япаласемпе, медикаментсемпе. Пулӑшу яланах пырать. Ҫак СВО пуҫланнӑранпа мӗнле пултарнӑ таран пулӑшатпӑр. Ӗҫлекен ҫынна хавхалантармалла, пулӑшса пымалла. Ҫакна мала кӑларса тӑрӑшаҫҫӗ те профсоюз пайташӗсем. Хальлӗхе ку енпе пӗрлешӳсенче 1132 коллективлӑ килӗшӳ тунӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Борис Андреев. Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене ҫирӗплетнӗренпе кӑҫал 31 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗсем патшалӑх гербне, ялавне тата гимне йышӑнни халӑха мӑнаҫлӑх туйӑмӗ парнелет. Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен авторӗсен Элли Юрьев художникӑн, Илле Тукташ поэтӑн тата Герман Лебедев композиторӑн ячӗсем чӑваш халӑхӗн историне яланлӑхах ҫырӑннӑ. Канмалли кунсенче тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене халалласа флешмоб иртрӗ. Чӑваш гербӗпе ялавӗн авторӗ Элли Юрьев. Кунта чӑваш халӑхӗн историйӗ те, ӗмӗртен ӗмӗре пыракан ӗҫ-хӗлӗ те сӑнланнӑ. Ялав ҫинчи тӗп паллӑ – пурнӑҫ йывӑҫҫи. Юман чӑваш ҫыннишӗн пурнӑҫ, ҫирӗплӗх, тӗрек, мӑнаҫлӑх палли пулса тӑрать те. Йывӑҫ хӗрлӗ тӗслӗ пулни халӑхӑн ирӗклӗхне тата хӑйӗн йӑли-йӗркине упраса хӑварма ӑнтӑлнине пӗлтерет, палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Сарӑ тӗс вара – илем тӗсӗ, хӗвел шевлийӗн палли. Халӑха ҫутӑ шанӑҫ парнелекен тӗс пулса тӑрать. Пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир пурте сирӗнпе Раҫҫей Федерацинче самаях нумай халӑх пурӑнать. Вӗсенчен темиҫе теҫетки ҫакӑн пек хӑйсен символӗсене те Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсем пулса вӗсене халаллама тивӗҫ пулнӑ. Вӑл, паллах, пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Конституцинче ҫирӗплетсе хунӑ питӗ никӗслӗ япала тесе шутлатӑп эп. Унсӑр пуҫне йывӑҫ тӑрринче виҫӗ хӗвел ӑшшӑн ялкӑшать. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Ҫак пӗлтерӗш кунта пытаннӑ. Чӑваш халӑх халапӗсенче шӑпах та ҫут тӗнче пуҫланса кайсан виҫӗ хӗвел пулнине сӑнама пулать. Ҫак халапсемпе патшалӑх паллисен вӑрттӑнлӑхӗсемпе аслисем шӑпӑрлансене кӗҫӗн ӳсӗмрех паллаштараҫҫӗ. Ялавсенче, пирӗн гербсенче чӑваш хӗвелӗсем пире ҫул ҫутатса тӑччӑр, пире ӑшӑтса тӑччӑр. Кирек мӗнле уявра та чӑвашсем юрӑ юрлаҫҫӗ. Гимн вара – юрӑсен юрри. Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин артисчӗсем Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин гимнӗсене таврана янратса шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Вӗсем пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Вун-вун проект йӗркелесе пыраҫҫӗ. Шупашкарта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсен канашлӑвӗ иртрӗ. Унта иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫӗршывра пулса иртекен лару-тӑру саккунсен тытӑмӗнче те хӑвӑрт йышӑнусем тума хистет. Вӗсене федераци шайӗнче вӑхӑтра та тӗрӗс пурнӑҫласа пынинче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсен тӳпи те пысӑк. Хальхи вӑхӑтра ытларах ҫӗршыв йышне кӗнӗ ҫӗнӗ регионсене пулӑшассине, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене хавхалантарассине, вӗренӳ заведенийӗсене юсаса ҫӗнетессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗл пулура ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ уявне халалласа Георгий хӑйӑвӗ, Ҫӗнтерӳ открытки, Асӑну сачӗ тата ытти акцие ирттересси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Пӗр шухӑшлӑ хастарсем пирӗн ҫӗршыври, регионти социаллӑ улшӑнусене тапратакансем, палӑртрӗ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗн секретарӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева канашлӑва пухӑннӑ ӗҫтешӗсене хавхалантарнӑ май. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» конкурсӑн республика тапхӑрӗ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Атӑлҫири «Ачалӑха тавӑрар» проект шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Ачалӑха тавӑрар проект 2009-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – тӑлӑх ачасене тата ашшӗ-амӑш тимлӗхӗсӗр юлнисене пур енлӗн аталантарасси. Ҫак ачасене ҫемьесем илсе хӑйсен тӑван ачисене пӑхнӑ пек вӗсене ӑшӑ парса, вӗсене телейлӗ ӳстерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑнах та кашни ҫемье вӑл хӑйне кура питӗ интересно, вӑл телейлӗ тесе каласшӑн эпӗ. И ҫавӑнпа та ҫак ҫемьесене пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн. Вӗсем ачасене ашшӗ-амӑшсӗр юлнӑ ачасене хӑйсен ҫемйисене илсе вӗсен телейлӗ пуласлӑхне кӑтартса парасшӑн. Ҫемье вӑл халӑх чаракӗ, патшалӑх чаракӗ. Ку сӑмахсене Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халалта ҫырнӑ. Сахал мар вӑхӑт иртнӗ пулин те унӑн пӗлтерӗшӗ чакмасть. Ҫемье кӑна ачасене пурнӑҫ хыттинчен хӳтӗлесе тӑрать. Ҫакна конкурса хутшӑнакансем те ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ енпе ӑмӑртрӗҫ: юрларӗҫ, ташларӗҫ тата сӑвӑ каларӗҫ. Юрататпӑр эпир юрласа ташлама. Ачасем садикре юрлаҫҫӗ те, ташлаҫҫӗ те, ӑс-тӑн енӗпе те юлмаҫҫӗ, тӑваттӑ-пилӗксемпе вӗренеҫҫӗ. Пӗтӗм енӗпе пӗчӗккӗн тӑрӑшатпӑр. Кашни ача ҫемьере ӳсмелле, унӑн ӑшшине туймалла. Ҫӗр ҫинче вара пурте телейлӗ пулӗҫ. Шупашкарта пӗрремӗш хут йытӑсен парачӗ иртрӗ. Ӑна килсӗр чӗр чунсен ҫивӗч ыйтӑвне ҫӗклес тесе йӗркелерӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Йытӑсем парачӗ проекта килсӗр-ҫуртсӑр чӗрчунсен ыйтӑвне тимлӗх уйӑрас, хула хутлӑхне улӑштарас ӗҫре сӗнӳсене пӑхса тухас тата пӗчӗк туссене тытакан хуҫасен канашне шута илес тесе пуҫарнӑ. Ҫакнашкал мероприяти пӗрремӗш хут иртет пулсассӑн та унта хутшӑнма 200 ытла хастара регистрациленӗ. Тем тӗрлӗ кунта йытӑсем пур, пӗчӗккисем те, пысӑккисем те. Ку праҫнике питӗ кирлӗ пирӗн Чӑваш Республикинче. Социаллӑ акци кӳлмекре иртрӗ. Йытӑсемпе вӗсен хуҫисем валли питӗ интереслӗ программа хатӗрленӗ. Тӑватӑ ураллӑ туссем сцена тӑрӑх утса хӑйсем мӗн тума пӗлнине кӑтартрӗҫ. Куракансене чӑннипех те пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Уява Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин та ҫитрӗ. Вӑл хальхи вӑхӑтра чӗрчунсене усрава илекен вырӑн тулли пулнине, ҫӗнӗ приют тума проект пуҫарса ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Денис Вадимович хӑй те йытӑсене питӗ юратать. Килте вӗсен икӗ тус, парада унпа пӗрле Харли килчӗ. Проектӑн ырӑ пуҫарӑвӗ кулленхи пурнӑҫра килсӗр йытӑсен ыйтӑвне татса парасса шанатпӑр, терӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Ҫӗршывӑн тӗп хулинчи Раҫҫейри халӑхсен ҫуртӗнче Чӑвашсен федераци наципе культура автономийӗн уйрӑм вырӑн пулӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри халӑхсен ҫурчӗн директорӗпе Анна Полежаевӑпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн паллӑ пулчӗ. Халӑхсен ҫурчӗ Чӑваш Енпе пӗрле проектсем пурнӑҫлама палӑртать. Чӑваш Енпе Раҫҫейри халӑхсен ҫурчӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Унӑн ертӳҫи республикӑран вӗренмелли чылай пулнине палӑртрӗ. Унӑн сӑмахӗпе Раҫҫей тӗрленӗ картти ҫакна ҫирӗплетет. Кӑҫал ку проект малалла аталанать. Паянхи Раҫҫей Федераци субъектсен ҫак тӗрленӗ карттисен фестивалӗ. Ӑна эпир август уйӑхӗнче Шупашкарта ирттерӗпӗр. Паллах, ҫак фестиваль ман шутпа пӗр енчен пӗлтӗрхи проекта малалла тӑсӗ, унсӑр пуҫне ҫӗнӗ шухӑшсене те ҫуратма май пар тесе шутлатӑп. Тепӗр фестиваль вӑл кашни нацийӗн кӗрешӳ ӑмӑртӑвӗсем пулӗ фестиваль май. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр те ҫак Раҫҫей Федерацийӗнчи спорт министерствипе тата Раҫҫей Федераци тӗрлӗ енлӗ кӗрешӳсен союзӗпе ҫак шухӑш пирӗн ҫуралчӗ. Фестивале тата спорт уявне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри халӑхсен ҫурчӗн директорне Анна Полежаевӑна чӗнчӗ. Вӑл республикӑна Пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхесен кунне паллӑ тума йыхравларӗ. Ку лапамра ытти наци чӑваш халӑхӗн культурипе паллашма пултарӗ. Тӗл пулура республика ертӳҫи Анна Полежаевӑна федераци автономийӗн ҫӗнӗ ертӳҫипе, Раҫҫей паттӑрӗпе Николай Гавриловпа паллаштарчӗ. Чылай регионта чӑвашсен пӗрлешӗвӗсем пур. Вӗсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, кашни ҫул Мускавра пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн паха опытне ытти тӑрӑхра та усӑ курмалла, терӗ Раҫҫейри халӑхсен ҫурчӗн директорӗ Анна Полежаева. Раҫҫейӗн тӗп хулинче Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн ӗҫченӗсем гастрольте пулчӗҫ. Александр Пушкин ячӗллӗ Мускав драма театрӗнче чӑваш артисчӗсем «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакль кӑтартрӗҫ. Ӑна чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев вӗренекенне, «Нарспи» поэма авторне Константин Иванова халалланӑ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Ку йӗркесене кашни чӑваш пӗлет. Ҫурхи шыв евӗр шӑнкӑртатса вуланаҫҫӗ Константин Иванов ҫырнӑ «Нарспи» поэмӑн йӗркисем. Спектакльте шӑпах ку хайлав мӗнле ҫуралнине тӗплӗн кӑтартса панӑ. Иван Яковлевич Яковлев ҫак унӑн ӗнтӗ Константин Ивановӑн произведенине вуланӑ хыҫҫӑн калать ӗнтӗ чӑн чӑваш чӗлхи ҫак произведенинче курӑнать тесе. Кам калатӑр ҫакӑн хыҫҫӑн чӑваш чӗлхи хитре мар, ӑна паллах ӗнтӗ пурте халь вулӗҫ, ӑнланӗҫ, унпа киленӗҫ тесе. Ку чӑн та чӑваш литератури пуҫламӑшне пӗлтерекен япала тесе шутлатӑп тесе вот ҫавӑн пек шухӑшсене вӑл ман шутпа ҫирӗплетсе хӑварни вӑл питӗ паллӑ самант. Иван Яковлев хӑйӗн вӗренекенӗсене пулӑшса пынӑ. Вӑл шутра Константин Иванова та. Вӗсем культурӑн тӗрлӗ енне аталантарнӑ. Сӑмахран, Иоаким Максимов-Кошкинский чӑваш театрне никӗсленӗ. Вӑлах чӑваш киноне пуҫарса ярать. Кун пирки те спектакльте сӑнланӑ. Эпир питӗ хавас Чӑваш драмтеатрӗ Мускава ҫитнишӗн. Мӗншӗн тесен ҫак мероприяти пӗтӗм чӑвашсене пуҫтарать пӗр вырӑнта. Чӑваш чӗлхине илтме питӗ хавас. Чӑваш ҫыннисене курма питӗ хавас, чӑваш тумне, чӑваш тӗррине. Выставка кунта мӗнле илемлӗ хатӗрленӗ. Питӗ маттур ҫакна веҫ тӑвакан ҫынсем. Иван Яковлевӑн сумлӑ ҫавра ҫулне республикӑра кӑна мар, ытти тӑрӑхра та паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку йышра Тутарстанпа Чӗмпӗр облаҫӗ те. Шанса тӑратпӑр, эпир Чӑваш Республикинчен килнӗ ҫынсем анчах мар, Мускавра пурӑнакансем те хавхаланӗҫ ҫак Иван Яковлевич Яковлевӑн пурнӑҫӗпе, унӑн халалӗпе. Чӑваш халӑхне ҫырнӑ халалӑн шухӑшӗсем халӗ те усӑллӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн вӗсене тӗпе хурса пурӑнмалла. Хула ҫыннисем тата канма килекенсем хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Шупашкарти кӳлмек кайӑк-кӗшӗкпе пуян. Ҫу уйӑхӗ пуҫлансанах кунта асамлӑх хуҫаланать. Шывра каллех шурӑ акӑшсем ишме пуҫларӗҫ. Ковчег чӗрчун кӗтесӗнче хӗл каҫнӑ акӑшсен савӑнӑҫ. Ҫуйхашмаҫҫӗ, хӑйсене лӑпкӑ тытаҫҫӗ. Машина ҫинчен антарсан ҫыран хӗррине лексенех ырӑлӑх ҫитнине пӗлеҫҫех тейӗн. Михӗрен хӑтӑлсан пурте тав тунӑн сас параҫҫӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри шывалла васкать. Аякран пӑхсан ишекен шурӑ акӑш ҫамрӑк пике евӗрех курӑнать. Ирӗксӗрех Андрей Кузнецовӑн юрри пуҫа кӗрет. «Эсӗ манӑн шурӑ акӑш, аякка вӗҫсе каян. Эп санпа сывпуллашатӑп, йӳҫӗ, йӳҫӗ-ҫке паян». Хӗл каҫипе акӑшсене пӑхакансемшӗн чӑн та уйрӑлу. Ҫав вӑхӑтрах хитре 13 шурӑ кайӑк нумай ҫын чӗрине хӑпартлантармалла. 2014-мӗш ҫултанпах ҫынсене савӑнтараҫҫӗ вӗсем. Шуракӑшсем мӗн сивӗсем ҫитичченех Шупашкарти кӳлмекре пулӗҫ. Специалистсем вара ҫакна ҫеҫ асӑрхаттараҫҫӗ. Акӑшсене ҫӑкӑр, сухари пама юрамасть. Ку чир патне илсе ҫитерет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара, Алексей Зотиков, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.